Дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзимӕ радтой ратификацион грамотатӕ. Суагъӕйыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Ацы нысаниуӕгджын бадзырд бафыст ӕрцыд дыууынӕм сентябры 2025 азы ӕмӕ дзы дзырд цӕуы, не мбӕстӕгтӕ ныридӕгӕн сӕ бон кӕй у, цӕмӕй нын уа куыд нӕхи хи бӕстӕйы, афтӕ ӕндӕр бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад дӕр. Церемонийы хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта ацы ахсджиаг цауы нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов та загъта, зӕгъгӕ, нӕ иумиаг ӕнтыстджын куыст кӕй радта хорз фӕстиуджытӕ. Спасибо огромное. Я думаю, что скоро все-таки мы завершим окончательное принятие этого закона и приступим непосредственно в фазу реализации. Я скажу, это не быстрое дело, но тем не менее мы уже не то что на финишной прямой, мы практически уже у финиша. Оттаты Алена, Владислав Пащенко, Гуызытаты Сӕрмӕт, Татат Оксана, информацион рауагъдабон.